Ɣän cä luny kä media nɛy rɛy yɛn ka Lɔɔkä diaal. Tuɔɔk ɛ kɛ P3 Rum Jok kɛ Bal Nyääl kɛ Mol Nyaam. Jɔk kɛnɛ Manyɛ Biɛl kɛ Bol Paduay, yɛn ka Lɔɔkä diaal kɛ sector 2, 3. Ma te rɛy Lɔɔkä mɔ. Ɣän min go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Gal kɔn cikɛ ben rɛy Lɔɔkä kä nööŋ kɛ tëëkɛ kumɛ. Go̱o̱rä jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ bä yiëëkɛ kɛ. Cakɛ jur kɛ ɣöö bikɛ bä yiëëkɛ kɔn. Kä kɔn cuanɛ dual kɛ ɣöö kɛ gaat manikɔn. Thɔl mi cɛ wä rɛy dueelu dee yɛ päl. A thɔl mi cɛ wä rɛy dueelu ciɛ dee päl. Sabab mi nani nööŋ kɛ go̱o̱rä jɛ ɣöö bikɛ tɔ̱ rɛy Lɔɔkä. Kɛ ɣöö ci kɔn ko̱r bi tɛr kɛ ɣöö dual kɔn ni nɛnɛ kɛ gaat kɔn. Thilɛ mi dee dual kɔn. Ram mi a jur ɛ ja̱ŋ ni a jur ɛ kum ɛ ja̱a̱ni. Luɔt ɣöö go̱o̱r ɣöö ba kɔn näk. But na mi jɛ lɛ wur yɔl i̱ Salva kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ Makuei Lueth kɛ wur yɔl i̱ Col Thɔn. Go̱o̱r jɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä bɛ thil lɔa mi rɛ thi̱n. Mi laarɛ cɛ kum ɛ ja̱a̱ni cɛ go̱o̱r. Ba jɔc raar. Kɛ ɣöö go̱o̱r jɛ ɣöö köpɛ ba luɔc bär. Kä ja̱a̱ŋ guɔ̱ɔ̱r bi tha̱a̱ŋ yɛn bikɛ ben kä Nya̱a̱ŋdi̱t. Kui̱c ɛmɛ tëë ja̱a̱ŋ ni kɔ̱ŋ ni ba nyɔk nööŋ. Go̱o̱r jɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä wa tëëkɛ buɔ̱m Junub. Buɔ̱m nan tekɛ Nuääri tëëkɛ Lɔw. Kä buɔ̱m tekɛ IO tëëkɛ IO. So go̱o̱r jɛ ɣöö IO kɛɛliw kɛnɛ Lɔw bakɛ cop. Ba kɔn jɔc ro̱l buny. Banɛ wä refugees. Mi lo̱k wä bia ja̱ŋdiɛn. Kä mi nhɔk jɛ ɣöö nɛnɛ ca dhɔr wi̱c ciɛ bi ba̱ny piny. Cɛ Lɔw mɔ ya dee ba̱ny piny. Mi lualɛ te kɔn thi̱n wal ca dee ba̱ny piny. Nyuɔ̱thɛ jɛ kɛ gari ɣöö nɛnɛ mi ca jɛ jur ja̱a̱ŋ banɛ li̱w kɔn diaal. Ɛn lar ni yɛ lär ɣöö ko̱r a te ni jɛ thi̱n. Kä mäni ti ka barɛ lat kɛ mɔ thil ram bi wä thi̱n, thil ram bi ɛ nhɔk. Kɛ ja̱a̱ŋ ci kɛn jɛ kɛn nɛnɛ a luɔri puɔt, kan kɔn puɔt. Ɛ ɣöö lanɛ ni mal. Ɛ jɛ lo̱k ɛ ɣöö ba Riɛk Macar ba lony, mi ka Riɛk Macar lony, thilɛ mal. Kɔn canɛ duth ko̱r. Mɔ bi gɔaa kɔn ɛ cɛ bi bɛ ro̱l dɔ̱diɛn, bɛ ben ni kɔn Nuääri. Ɛ ɣän ni ro̱l Lɔɔkä kɛnɛ ro̱l Ji̱käny, go̱rkɛ jɛ ɣöö bakɛ joc, bikɛ thilɛ ro̱l ɛmɔ. Bi ben ni ja̱a̱ŋ, ɛ kɛn bi ro̱l ɛmɔ, bikɛ ben nyuuth thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn ni min pen kɛ ruic, kɛ Nuääri. Kä kɛ Nuääri ti te kä Eastern Nuer ciɛ mɛ te Lɔɔkä. Kɛnɛ Ji̱käny. Go̱rkɛ jɛ border ɛ te kä Burebiey, kɛ mɔ te kä Köp ɛmɔ. Bi ben nyuur kɛ thi̱n. Ɛ jɛ bua̱a̱ŋ go̱o̱r kɛnɛ. Lɔa mi wee lar inɛnɛ i̱ cɛ kum go̱o̱r kɛnɛ Ji̱käny, ba nyɔk kɛn. Ɛ ɣän ka dämaari. Kä ka duaari, nɛy ti ci rɔ kɛn rɛy Lɔɔkä tɔ, thilɛ kɔn päl pal, yiëë mɛ kɛ. Kɛ ɣöö ya kɔn kɔa, ca dhɔran ya kɔa. Ɛ jɛn in dee lar yɛ. Ɣän ŋuɔ̱t ba kä bä ben kä yɛ. Ɛ ɣän gua̱n köör, ta̱a̱ rɛy köör. Ɣän cä ni̱n, ɛ ɣöö dee Walgak dee wur yɔal dee gal nyan lɛw dee nyuth thi̱n. Ɛŋu cä wä ɣä bärɔmɔ, wa dieth thi̱n, wee bɛ go̱r rɛy Lɔɔkä mɔ. Ɣän cä ruac in lar ɛ yɛ, dakä diɔ̱ɔ̱k, la Rum Jop, kɛ Bal Nyääl, kɛ Mol Nyaŋ. Gal dee yɛn dhɔran dee yɛn ɛ pal ja̱a̱ŋ, nɛy ria kɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛ jɛ ruac in lar ɛ yɛ nɔmɔ. Cuarɛ rɔɔdun päl jɔɔr. Kɔn ɛ beni dee ŋuan bikɛ ben ni yɛn täämɛ. Ciɛ ko̱r bia tɛk yɛn kärɔ̱. Ɛ jɛn tɛth lɔaac lar yɛn nɔ bia tɛk kɛɛl kɛ Kuoth Lɔɔkä. Banɛ rɔ mat kä banɛ dhil ko̱r ɛn ɣöö rɛy Lɔɔkä ci raan bi nyuuth thi̱n kä kɛn nɛy ti ca rɔ jur. Ɛ jɛn ruac in go̱r ɛ bä lar yɛ. Thank you. Kɔc, canɛ ruac kɛ ta̱a̱dan ɛn te kumɛ Kiir Mayardit tëëkɛ jɛ. Kumɛ Salva Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ dhɔr Nuɛri kɛɛliw derɛ jɛ destroy, especially Akobo, Walgak, wi̱i̱ diaal tin kɔ̱kiɛn rɛy Lɔɔkä kɛɛliw go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ jɛ control. Jɔw cia ku liŋ gua̱a̱th mi kä gua̱ndan. Jɛn mi ci thɔl cɛ wee dueelu, deri mi lɛl. Deri pal wä tëëri dueelu wala deri nak. Nɛmɔ dee la thiec kɛnɛ diaal kɔn tin kan. Mi ci thɔl cɛ wee rɛy dueelu, ŋu deri lɛl? Kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi tëë rɛy dueeli mɔ, anytime ci ji̱ jek ɔ, dee ji̱ kac. Mi kui̱c jɛ tëë rɛy dueeli, yes, ti bi cuɔ̱ŋ dee ri thi̱n. But mi ŋi̱i̱c jɛ ci thɔl jɛ cu rɛy dueeli, ma deri go̱r ɣöö bi tok raar rɛy duaar. Go̱rɛ ni ɣöö nɛnɛ kɔn Nuääri. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn dan gaŋ. Ti kɔn kɛ di̱t. Ti la̱t kɛ gɔy in täämɛ. Ni diet ɛ cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛn. Message cɛ la̱t. Jiökɛ naath ɛn ɣöö nɛn. Mi ci kuëëth ma kuac. Cɛ la ram mi mɔ mi ci te kui̱ ja̱a̱ni. Ca jur kɛ yio̱w. Derɛ jiɛn dee te wi̱c dɔ̱diɛn cɛ dee ben rɛy lɔkä. Cɛ rɔ dee jakä ba jɛ allow ni wä bɛ Nuääri bɛ wä nyɔk mi kui̱dɛ kɛ wä bi nap kɛ. Kɛ wä kɛn kuakä ni kɛ yio̱w, by the way, ci kɛ Nuääri lar mɔ ni wä wanɛ kɔ. Kuakä ni kɛ yio̱w ni wä can Nuääri canɛ kɛ wä ni ala ja̱a̱ŋ. Min cia liŋ guic kɛn wä ci Nuääri yɛn kɛ puɔt. Kua ko̱ri in kualɛ tɛɛrɛ Nuääri kɔn moc kɛn kɛ yio̱w. So mi ce̱t ni mɛ dee kɔn cɔl ce̱t mi tha̱a̱ŋ Nuäärä kɔn kɛ daar. 'Cause mi nhɔk jɛn ɔ ba ji̱ jiök ni ɔ ja̱ŋ yio̱w ti wä näk dämuɔɔr. Kiɛ ja̱ŋ naŋ ni bi dhɔr bi ɔ däk kiɛ bi duel wä cua̱th kiɛ bi luak guur bi ɔ cua̱th kiɛ bi dämuɔɔr kɛ nyiëmuɔɔr kɛ gaatmuɔɔr kɛ gaat kɛ bi kɛ wä näk. Kɛ wä kɛn i̱ diaal tin nɛn yɛn kɛ tin in tämɛ tin lukɛ Nuäärä kä kɛ Nuäärä pua̱nykiɛn gaatkiɛn cikɛ te rɛy wec. Gaatkiɛn ca kɛ wä tɔ̱ ki South Africa. Gaatkiɛn tekɛ either kä Kenya, kiɛ tekɛ Uganda, kiɛ tekɛ Rwanda, kiɛ tekɛ kä Addis Ababa. So ca kɛ wä la̱th guänh ti gɔw. Bikɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy wi̱c bi kɛn kɛ kulɛ yɛ. So all this thing ɛ mi ca la̱th ɛ Salva Kiir Mayardit. Ba duɔ̱ɔ̱p ba ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ jɛnɛ. Ba ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ madan kɛ ro̱dan kɛ ŋäcdan ni kɔn Nuääri kɛ kɔn kɛ. Mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɛ ca kɔn jiök ɛn ɣöö nɛnɛ mɛn go̱o̱r ja̱ŋ ɛlɔ̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn border mɛ kɛɛliw. Duŋ Nuäärä diaal. Ɛ tuɔɔk ni kä Akobo wëë kä Nasir wëë gua̱n diaal ɛ kɔ̱kiɛn go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn occupy in that territory kɛ ɣöö bi ma̱a̱r kɛn kɛ kum ni Ethiopia. Go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö ba nɛy diaal ɛ kɔn la Nuäärä ba kɛ dhil juɔc. Ba Nuäär ba kɛ juɔc kä refugee camp, bi wä cieŋ refugee camp. Community Nuäär kɛɛliw ɛ Nuäär tribe wä cieŋ refugee camp. Kɛ ɣöö mɛn go̱o̱r Salva Kiir Mayardit ɛlɔ̱ŋ ɣöö go̱o̱r jɛ dee Nuäär derɛ kɛ slave. Mi tëëkɛ Nuäär mi ciɛ lo̱k cɛ Kiir cɛ expose. Kiɛ cɛ Kiir cɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Then bɛ la gua̱n tɛɛr ŋa, bɛ la gua̱n tɛɛr Kiir Mayardit. Then bi kɛn Nuäär ya kɔk ti̱ni ba ji̱ näk kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ca moc kɛ yio̱w already. Ala kä Salva Kiir Mayardit lɛn i̱ yio̱w. Nakä kɔn kɛ yio̱w. Ɛn ko̱r nɛn yɛn ɛmɛ moc kɛn Salva Kiir Mayardit kɛ yio̱w. Ɛn buɔ̱m bum lɔc gaat ni kɛ jɛ mɔ nɔŋ nɔ. Bi kɛn ɛ go̱r bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ destroyed. Ɣöö cakɛ moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö kuakä pressure thɔŋ mi ni ɣöö ca mi kɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t ɛ la̱t. Bikɛ nɛy ti kui̱ kɛ ŋɔak bi kɛn ŋɔak nyɔk moc kɛ yio̱w, especially ŋuɛ̈ni. Ti dɔ̱ŋ kui̱ raan yio̱w ba i̱ moc kɛ yio̱w kɛ dollar bi ko̱r yio̱w tɛr kä bi wä li̱w rɛy ko̱r. Yio̱w ti ci bi lɛ enjoy bäni. So jɛn daan la̱t kɛ ŋa̱k kä kɛn gaat. So cia min ci tuɔɔk rɛy wec kä Walgak ci kɔn diaal ɛnɛ canɛ jɛ liŋ. Commissioner kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ ti lat Nuäär in kɔn ti kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Ti kɔn in ŋɔc ci kɛn cikɛ tɛth ni ɛn rɛy ko̱r mɔn. Kulɛ la just luac mi di̱i̱t mi ni̱n di nɛy rɛ ti kɛ Nuääri, but yet li̱w kɛn kɛ kui̱ ŋa kɛ ciöt kä kɛn tekɛ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Cɔl kɛ rot in kum. Wal nakä ciɛ manikiɛn ɛ ji̱n kum naan tekɛ ti. Ram ci yɛ target kɛ long time ni wal. Tiɛm la lar kɛn wä nɛnɛ. Mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi dhɔr mɔ bi däk maari kɛ gua̱n tɛ̈r mëëdan kɛ gua̱n tɛ̈r jɛn bi la loyal kɛ jɛn ta̱a̱dan use Kiir Mayardit. Yɛn Nuäär tɔ̱ kɔakä yɛ ɛ Salva Kiir Mayardit kɔ biɛn Nuäär kum bia kulɛ wä däk bia kulɛ wä näk. Ba liɛŋä jɛ ti min cia liŋ kä gua̱n di̱t gua̱a̱th mi. Thɔl mi cɛ cu duel ŋu der lɛl. Ɛn deri duec deri juec raar kä jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔd. So mi liŋ yɛn ɛmɔ lɛ rɔɔd rɛy lɔɔkä ka Upper Nile. Ɛ real reality. Kuoth dee cak ɣöö do̱n Nuäär ba cɔl in Nuäär cɛ dee go̱r ɣöö ba jɛn the only place. Mi gaŋ kɔn kɔn Nuäär ba jɛ destroyed. Kɛ right now ŋäc kɔn Nasir ca destroyed. Cɛ dee ruac kɛ Mayut, Mayut already cɛ done. Ci kɔn dee wee kä Unity State, Unity State ŋuɔ̱t ɛmɛni dhɔr mi teni kɔn thi̱n waŋdan ko̱ridan kɔn Nuääri. Ka kä refugee camp tëë kä IDP camp wal kua̱n Nuäär ku wä lɛ te raar. Can you imagine that? Dhɔrun mi kɛ yɛn waŋdun kä rotdun kä ŋuɔ̱t ɛ kuay control ɛ ja̱ŋ. Bia gaan manikun kɛ nyiee manikun gua̱nikun kɛ manikun bikɛ cieŋ ni refugee camp kä yɛn la kua̱r ɛ yɛn Nuääri. Ci kɔn ni ŋa̱c ɛn ɣöö there's something wrong kä kɔn. So it mean that ɛn mi tuɔɔk kä Jɔŋley ɔ, kä Walgak kɛ kä Akobo kɛ wä nhial kɔ̱kiɛn kɛ ɛ Salva Kiir Mayardit doing. So wee tëë ci kɔn wake up, then bi Kiir Mayardit bɛ ŋar kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. So yɛn Nuääri, Nuäär gaŋ rɔ kɛ ji̱ tɛ̈r. Nuäär gaŋ rɔ kɛ ji̱ tɛ̈r. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan banɛ, ji̱ jiat banɛ kɛ kap cuŋ jɛ.